Buenas, ¿cómo andan en casa? ¿Cómo le están pasando estos días que estuvo frío? ¿Estuvieron tomando algo caliente? ¿Estuvieron abrigados porque hacía frío? Bueno, yo estuve pensando en hacer una canción que incluya animales. Sí, como escucharon, animales. Y vamos a usar este instrumento. A ver si lo conocen, miren, se los muestro. ¿Lo conocen ese instrumento? Es una conga, es un instrumento africano. En realidad no es tan africano, pero bueno, tiene sus orígenes en los tambores africanos. Y suena de esta manera, miren. ¿Escucharon bien? Va de vuelta. Y lo vamos a usar este instrumento para esta canción. Prepárense. Vamos a mencionar algunos animales que seguro los conocen en casa y ustedes tienen que imitar cómo hacen estos animales. Por ejemplo, a ver, piensen, ¿qué animales conocen? Por ejemplo, les doy una pista. Uno que hace wow, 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 wow. ¿Lo sacaron? Es el perro. Muy bien. Uno que hace ¿cuál es? La vaca, muy bien. Y hay uno que es más difícil, pero que hace así. Me. Ese vive en las montañas a veces. O en la granja. Es una oveja. Y le dicen también... ¿Cómo le dicen? Ahora lo vamos a averiguar en la canción. Preparados que ahí nos vemos. Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar tú y yo. Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el perro. Dime si tú sabes, dímelo. Dime si tú sabes cómo hace la vaca. Dime si tú sabes, dímelo. Dime si tú sabes cómo hace el borrego. Dime si tú sabes, dímelo. Bueno, muy bien. ¿Cómo les salió? La vamos a hacer de vuelta, ¿les parece? ¿Vieron ese animal que habíamos dicho? La oveja. Bueno, en la canción le dicen borrego. Cuando es chiquitita la oveja le dicen borrego. Tiene lana, ¿vieron? Bueno, muy bien. Si tienen ganas, les propongo lo siguiente. Quiero que manden, a ver si se animan, cómo hacen esos sonidos del perro, wow, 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 de la vaca, y del borrego, me. Y el que tenga ganas, si le gusta, puede hacer un dibujo también de alguno de estos animales. Les mando un beso enorme, enorme, enorme. Un saludo a las mamás, a los papás, a los hermanos, a los tíos, a todos los que estén con ustedes y cuídense mucho. Nos vemos pronto. Chao.